Yōkoso. Fàilte. Nihongo e yōkoso. Fàilte don Iapanais. Fàilte don Iapanais. Cànan a tha air a bruidhinn le còrr is 125 millean neach, a' mhòr-chuid dhiubh anns an Iapan fhèin. Anns a' chiad leasan seo, bheir mi dhuibh corra abairt Iapanach a bhios feumail son beannachadh a thoirt do neach anns an Iapanais. Bheir sinn sùil air hajimemashite agus yoroshiku onegaishimasu. Bheir sinn sùil cuideachd air madainn mhath, air konnichiwa, agus air oyasuminasai. Nise, 's e hajimemashite a' chiad abairt. Cleachdar seo nuair a bhithear a' coinneachadh ri cuideigin airson a' chiad uair. Hajimemashite. Their a' chiad neach hajimemashite agus innsidh e dha ainm, agus their an neach eile hajimemashite air ais agus ainm. Cleachdaidh na h-Iapanaich an sloinneadh ann an suidheachadh mar seo, 's chan e ainm baistidh. Their iad cuideachd yoroshiku onegaishimasu an dèidh sin. Gabhaidh seo eadar-theangachadh mar tha mi toilichte do choinneachadh, ach a dh'innse na fìrinn, cha ghabh eadar-theangachadh dòigheil a dhèanamh air, chionn tha yoroshiku onegaishimasu air a chleachdadh ann an iomadh suidheachadh eile, mar eisimpleir far a bheilear ag iarraidh rudeigin air cuideigin, no toirt seirbheis air choreigin, no dèanamh email. Mar sin atharraichidh an tionndadh orra ann an cànanan eile a rèir an t-suidheachaidh sa bheil i air a cleachdadh. Nis, seo agaibh eisimpleir de chòmhradh eadar dithis dhen aon aois a' coinneachadh airson a' chiad uair. Leughaidh sibh na fo-thiotalan ma thogras sibh. Tha Matsumoto a' coinneachadh ri Tanaka. Cùm nur cuimhne nach e seo na h-ainmean baistidh a th' orra ach na sloinnidhean. Matsumoto an toiseach. Hajimemashite, Matsumoto desu. Hajimemashite, Tanaka desu. Yoroshiku onegaishimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Nise, nan robh mi gu bhith a' cur Gàidhlig air seo, 's ann mar a leanas a chuirinn i. Matsumoto an toiseach. Ciamar a tha thu? 'S mise Matsumoto. Tha gu math, 's mise Tanaka. Ciamar a tha thu fhèin? Tha gu math, tapadh leat. Ach chan e siud a tha na h-abairtean a' ciallachadh idir. Cha ghabh eadar-theangachadh dòigheil a chur air a' chòmhradh seo, chionn ma chuireas tu gu litireil e, 's ann gu math mì-nàdarra a bhios e. Seo mar a bhiodh e nan cuirinn a' Ghàidhlig air gu litireil. Matsumoto an toiseach. Seo a' chiad uair, is mise Matsumoto. Bi nad cheann math dhomh. Seo a' chiad uair, is mise Tanaka. Bi nad cheann math dhòmhsa. Agus chithear leis sin dè dìreach cho eadar-dhealaichte 's a tha an Iapanais 's a' Ghàidhlig bho chèile, ach ann an leasanan eile, comharraichidh mi corra rud eadar an Iapanais 's a' Ghàidhlig a tha fìor choltach, rud nach shaoileadh tu. Mar sin, cumaibh ur cluas ri claisneachd airson an ath video. Chun nan abairtean eile, a' chiad abairt, ohayō gozaimasu. Seo an abairt a chleachdas tu anns a' mhadainn. Cha chleachdar i nas fhaide dhen a' mhadainn ge-tà, ach dìreach a' chiad char sa mhadainn, dìreach an toiseach. Canaidh mi a-rithist e. Ohayō gozaimasu. Ohayō gozaimasu. Ohayō gozaimasu. Nis, chun an ath abairt. Konnichiwa. 'S dòcha gur e, an e seo an abairt Iapanais as aithnichte am measg dhaoine aig nach eil an cànan, 's dòcha, 's dòcha gu bheil. Ciallachadh feasgar math, ach cleachdaidh tu seo gu beul na h-oidhche gu mu 5 no 6 uairean an uaireadair. Konnichiwa. Agus an dèidh sin, an dèidh 5 no 6 uairean, cleachdaidh tu konbanwa nuair a bhios an latha air ciaradh. Canaidh mi a-rithist e. Konbanwa. 'S e, 's dòcha, feasgar math a chuireadh tu air sin cuideachd anns a' Ghàidhlig. Oir chan ann airson a bhith a' gabhail beannachd aig cuideigin ach tha thu ga fhàilteachadh. Mus tèid thu a laighe, no mus cuirear dheth an solas ri taobh na leapa, cleachdar oyasumi. No, gu dearbh, ma tha thu a' fàgail beannachd le cuideigin anmoch air an oidhche, cleachdaidh tu oyasumi. Chan eil càil a ghnothaich aig ciall an fhacail oyasumi, chan eil càil a ghnothaich aige ris an oidhche, tha e a' ciallachadh rudeigin mar gabh fois. Sin a tha e ag ràdh, tha e ag ràdh gabh fois. Mar sin, cleachdar oyasumi no oyasumi nasai ann an suidheachadh nas fhoirmeile. Agus an aon rud, ma thèid mi air ais gu ohayō gozaimasu, còmhla ri caraidean no ris an teaghlach, cleachdaidh tu ohayō, gun an gozaimasu a chur ann idir. Tha ohayō gozaimasu nas modhaile 's tha thu ga chleachdadh còmhla ri luchd-obrach, 's daoine nach aithne dhut cho math, ri dlùth-charaid. Ok, ma-thà, thoiribh sùil air ais agus feuchaibh fhèin e. Agus a' chiad abairt a th' againn, madainn mhath. Dè th' ann? A' chiad char sa mhadainn, cuimhnich, chan ann nas fhaide dhen a' mhadainn, ach dìreach aig toiseach na maidne. Ohayō gozaimasu, ohayō gozaimasu. Sin agad e. Agus an dàrna tè, ciallachadh feasgar math, air a chleachdadh gu 5 no 6, gu ciaradh an latha. Feasgar math. Konnichiwa. Konnichiwa. Agus nuair a bhios tu a' coinneachadh ri cuideigin airson a' chiad uair. Hajimemashite. Yoroshiku onegaishimasu. Agus is tu a' dol a laighe, 's dòcha, no a' fàgail beannachd cuideigin anmoch air an oidhche. Oyasumi nasai. Oyasumi. Oyasumi. Sin agad e. Oyasumi nasai, beagan nas fhoirmeile. Sin e airson a' chiad leasan. Tha mi an dòchas gun do chòrd seo ribh, agus gu dearbh fhèin e. Fàgaidh mise beannachd leibhse, agus chun an ath thuras, sayonara.